щиб сундул бугеб нужер недовольствие? Или вопрос одно, один, директор школы. Гьанже учительзабазулги, что буго гьазул сахлъи цозе кьун даб образование тӀила. Гьанже гьабсагӀат ракӀарала чагӀи. ГьабсагӀат ракӀарал цӀерал родительзаби, эбел-эмен, которые недовольны. ХӀакъудаги буго. ХӀакъудаги Школалъул условия нете или директорас квешал мекъал жалищ гьарулел руго? Квешал мекъал жалги гьарулел руго. Нижер директор школы вуго в интересах определённых лиц хӀалтӀулев чи. Лъималазде придираться гьавиги, жиндиего бокьараб хӀалда вачун директор школы хӀалтӀизе ккола в интересах родителей, в интересах детей. В данное время, в интересах образования. В данное время наш директор школы работает в интересах определённых людей. И я лъималазул ЕГЭ кьолелъулги абуна гьес нижее гӀемер гӀалагъважа. Нижер родительзаби кӀалъанани, родительзабаде лъимал лъил ругел, щиб ругел цӀехон, лъималазде придираться гьарун. Например, гьеб ЕГЭ сабаблъун нижер ккун букӀана гьаниб кӀалъаясулги нижерги. Классалъул, нижер лъималазул ЕГЭ, пробный ЕГЭ гиа, не ЕГЭ гиа. Пробный абураб гиа ун букӀана нижер лъималазул, гьаниб абураб къватӀибе ун буго. Нижер учительзаби, классный руководительница йиго филфак лъугӀарай учительница нижер лъималазул. Гьединго завуч школы йиго филфак лъугӀарай учительница, как раз таки по русскому языку. Щай гъол учительзабиги тун, гъозие недовериеги высказать гьабун, гьас ине кколеб нижер ЕГЭ жудерго росулъе, мы эту учительницу не знаем, мы понятия не имеем, кто она такая. Цоги чиясухъе босун. Дол чагӀаца пробный ЕГЭ лъималазул гӀизагӀан цо доб жо абичӀого букӀана нижер ккана. Тупицабил абизеги, доб гьаб абизеги. Гуро, гъоз дуца гьанже балагье. Нижеца абуна гъосде гъоб, щай араб къватӀибе. Нижер лъималазеги. Гъос абуна жиндие бокьараб гьабилеб, жинца я, говорит, на это право имею. Гьанже гъол, дуца абулев, тупицайин жугьин абун гъол аскӀор росулъугеги учителас. РачӀун гъол классал лъималазда иш абураб, или это просто сплетни? Это вот разговор, который оттуда пошёл. Нижеца лично гьеб абидал гъос нижеда гьеле гьедин абуна. Гъоб къолс нахъе, например, лично дир ясалъе ккараб щиб: «Ты чья мама?» Я ему сказала: «Я мама вот этой девочки». С того дня у меня девочка пришла домой, абуна ясалъ, кӀалъанго йикӀинчӀанищила эбел мун, каждый день, говорит, по двору, говорит, я прохожу, этот человек ко мне придирается. Каждой мелочи. В какой форме придирается? Ну, твоя мама, оказывается, очень хорошо умеет разговаривать, это, то, сё и всё такое подобное. Гьанже гъоб ГИАялъулги, ЕГЭялъулги результаталха лъималаца хъварал хӀалтӀаби гьабсагӀаталъ нужедаги лъала гъоб, гьани хъвазеги хъван Махачкалалде ун яги Москвалде ритӀун хал гьарулел руго, гьелъул щибниги чи данде кӀалъалевги вукӀинчӀо гьанжелъагӀан. Гъоб гьаниб букӀиндалха проверка гьабула. Ккеялъе гӀиллалъун гьеб добе школалде боси ккезе кколароха. Нижер гъурукъана претензия, доба, ну, почему у нас нижер учительзабазги кӀачӀо гъосул добе ине кколеб, например? Значит, очень образованный учителя. Руководитель не должен знать. Классный руководитель. Хотя завуч должен же был знать. Или кто-нибудь. Это не только это, это единичный пример. Нет, результат это барыш гуро гъоб бугеб. Это единичный случай. Таких случаев очень много. Гъора гъол филологазулги родительзабазул ккана конфликт. Значит, жудеде недовериеги гьабун, жудехъ рукӀарал лъималазул хӀалтӀаби цоги учителасухъе къватӀибе пенсиялдаги чӀужу проверка гьабизе араб мехалъ, вагь, дальше нужер лъималазухъа требовать гьабужуги дозухъе айн ам нижеде. Вот с них требуйте. И пусть где надо помогают, и где надо поддерживают ваших детей. То есть, кколеб буго, оказали недоверие в первую очередь коллективу учительскому. К нашим учителям, которые у этих детей преподают, не один год преподают, несколько лет преподают. Это во-первых. Никакой учебный час гьечӀо тӀадчӀи, никакой по воспитательной части нету. 100% учёба къвараниги, 200% воспитание, духовно-нравственное воспитание къвараб заман буго гьанже лъималазул. Тем более ниж гӀадаб росулъ, рохьира гӀадаги. Каждый день гьале, жер къарадалисаги нижер военныялъ цӀун букӀана росу. Кутакалда хӀинкъуларо. Цебесал нижер лъимал школде ричӀчӀула чӀезараб мехалъ, бачӀун добаса милиционер рещтӀина, нижер гьанир сотрудникал как нарушительныйган, лъуре жудорог росулъе, лъуре чибана, угрозаби кьоларго нижее, посадим, оштрафуем, то сделаем, это сделаем. Дида ва Фахруев ГӀумар МухӀаммадович. Фахруев. Да. Дунги Фахруев. Щай, местный кадр, щай росулъего директор ккезе бегьуларев? Гьеб буго нижер директор буго, чӀа, гӀенекке, гӀенекке, чӀа, чӀа, гӀенекке. школа базе байбихьилелде лъабго сон цебеккун. Даба, даба, цо чи кӀалъай. Лъабго сон барщ цебеккун даже заявление кьурав, 10 хадуб сон стаж бугев, 16 лет стаж работы. Бугев хӀалтӀухъан вуган жир магӀархъ вуган. Нижеца вачӀинун гьани, нижего директор тезе, жоба хӀалтӀи кинаб жо рехун тун, гьани минаги бан, жоба карьераги рехун, гьани вачӀанго. Гьанже вачин рачун, гуманитарное образованиеги кӀиго сон трудовой стаж гьечӀеяс йоцун лъуна нижеда лъачӀо директорлъун. Гьанже нижеца гъо яхъан гъос автоматически включитан гъоз гъой завучлъун. Гъовас цого гъолъухъ буго щуго образование, психолог это. Психолог образование, она преподает рисование, она преподает обществознание, она преподает КТНД, она завуч, она ункъо-щуго предмет она преподает, жеги доскалда сурат бахъизе лъалари. И на 2 месяца классный руководитель. И на 2 месяца классный руководитель. Пять профессий, 2 года, который стаж нет человека, как может быть? Ну, гьеб психолог йикӀин, гьеб директорлъун тезе бегьуларин абураб. Не, понятно. Буго дихъе кагъат бачӀун. Щуго сон, почти щуго сон стаж гӀураб нижер чи течӀо гъоз, гъосул стаж гӀун гьечӀинанги. КӀиго сон гьечӀо гъос щай тезе кколеб цинги. Просто основное недовольство, короче, гьазулго щи, нижерго росулъа. Цояв толечӀани цояв. Высшее образование дулги щивав. Гьев цояв гуро цояв. Теларо нужер, гьевги теларо, гъовги теларо. Короче, гьалавас вукӀине. Пока межевой ваш человек здесь не будет. Что мы, пока это директор, здесь риччади. Детей в школу не отправим. Риччади. Процентов, большинство процентов риччалай. Гьанже гъоб риччачӀеб мехалъ нужерго лъималазе квешлъи кколеб гьечӀищ? Буго квешлъи, ну, гъоб лъикӀлъи гьечӀеб лъималазе цӀазе. Гьаниреги риччан щолачӀеб, плюс нижер лъимал, нижеца рукъурги тун, нижедаго церегӀай рукӀине. Лъиде да верегун нижеца бакӀал лъимал ритӀилеб? Щиб гӀаги воспитание гьечӀо? Абсолютно гӀенекк гьечӀо. Родительский собрание, ну, нижеца гьарана, родительский собрание гьанив чӀа. Правильно. Жив вачӀунарин нужер собраниелган дохъанагъо. Если за наших детей, если с родителями не считаются. Жакъа лъимаца вопрос кьураб мехалъ по теме, по теме педагогас ответ кьезе кӀолареб заманалда гъоб бакӀалда. Гъоб лъимер дица щай расходги гьабун бугеб, школьный формаги босун, тӀахьалги росун, кьун гӀарацгун школда витӀизе кколеб. С тем же успехом дица гъоб лъимер рукъуб цӀализабизе кӀола дида гъоб, дуцаго цӀале дир лъимер дарсилеги. Я сама могу так же его дома обучать. Жакъа нету никаких требований. Требования директора убрать. С этим они не соглашаются. Две кандидатуры. Компьютерный класс, они же школа рагьана. И они говорят, закроем школу. Если вот единственное требование директора убрать. Нельзя, что ли? Малейший цӀудамиги претензия гьарун нижеца гъодин абунани, гъоле работниказе хӀинкъи кьола буго, вас всех уволят, если вы детей в школу не отпустите. Зачинщиков найдём. В этот раз мы зачинщиков найдём. Мы все зачинщики. Всех пускай сажают. Единственное у нас требование директора своего оставить. Гьаниб претензия гьарун, милициялъул хӀалтӀухъаби цояв дова магӀарухъе рехун рагӀула, цояв кивали рехун. Это, наверное, мужики, мужчины там лучше знают. Просто жиндир просто. А если в селе две школы, родитель не имеет права отдать ребёнку, какую хочешь школу? В этом отношении, вот сейчас вот недавно вышел новый закон, согласно которому вот ближайший микрорайон должен пойти в одну школу. Это если там уже много стало, их места не хватает, только в этом случае детей могут принять в другую школу. Вот в городах, например, если возле этой школы, которые находятся улицы, всех детей в первую очередь надо охватить, а потом уже отправить детей там с других. Здесь то же самое, наверное. Нет, у нас две школы. Микрорайон ближайший, это Ишхаюр, да? Вон чеченское село. Мы детей... Герзель дальше село. Аяз, мы детей отправили вниз, чтобы сюда не отправить. Оттуда наши детей сказали, у меня указ, директор нижней школы, указанный, говорит, мне дал глава района, сверху детей в школу не принимать. Моя девочка лично домой пришла. Ты, говорит, до конца учиться если не будешь, домой иди, ты, говорит, нам сказал. Она встала, домой пришла. У нас то же самое. Мальчика мы отправили вниз, мальчику сказали, росас абун буго директорасде, вот так, вот так, какое ты право имеешь отказывать моему ребенку в школе? Если я его отправлю. Когда этой школы не было, все дети помещались в этой школе. Помещались. Сейчас тоже там есть места. И места есть, и учителя есть. Гьаб вопрос гьадинаб жо гуро. Дида цӀарги буго ХӀасибат, дуниго гьале гьаб росулъе 75-й годалъ ккочана нижер гьаб росу, Ботлихский районалдасан. Нижер росу букӀана 50-60 лет щибниги происшествие лъугьинчӀеб росулъ. вымпел кьураб, цинги передовой, почётный грамота кьураб, почёталда доскалда хъвараб Махачкалалда динал гӀадамал. Ниж гочана гьанире, бакӀбагъаргъиялъул хӀасилалда гьаниб букӀана винсовхоз гьенир хӀалтӀизе. Гьале гьалщинал гьал гӀадамал, гьал лъимал руго нижер гьанир гьарула. Уже 35 лет буги, буго. 35 лет ниж гьаб бакӀалде гьаб росулъе гочине сабаблъун, ниж чӀана руцӀцӀухӀун, нижер лъимал цӀаланиги, цӀаличӀониги, нижер гӀаданчи хӀалтӀуда вукӀинчӀо, единственный нижер гьенив цо секретарша йиго, единственный нижер гьенив йиго цо налоговый бухгалтерищ гъой кколищ, гъой гӀадан. Гъой гӀадан цеги совхозалда йикӀарай гӀадан йиго. Гьелеб кинабго мутит гьабурай гӀаданги гъой йиго, гъолъул лъимал, яс йикӀине гьоркьун гьаниб директорлъун. Но гьадинаб вопрос буго нижер. Ниж тӀубараб гьабгунщин 35 лет ниж кириниги обращаться гьаричӀо, кириниги возмущаться гьаричӀо, щибниги гьабичӀо, щай-щайгурелъул гьанир гъоркь ругел гӀадамал 60-70 лет жить гьарурал лакецал рукӀиндал, ниж гьазде тӀаде рачӀиндал, ниж гьадин школалдеги гъоре ана, нижее базе букӀараб школаги гъоба бана, ладно уж. Ниж гьадинан подчиняться гьарун, кинабго жоялъе хӀалтӀизеги хӀалтӀана, кинабго жоги гьабуна. Гьале гьанже единственный нижер гьаб росулъ бугеб удовольствие буго гьале гьаб школа нижее бар. Гьанже глава администраторас чанал нухал нижер гьал гӀолохъаби обращаться гьаруна досде, чанал нухалда гьарана. Цо нухалъ единственный раз вачӀана гъо гъоркьиса 15 минут, наверное, гъо вукӀана гьанив. Нижеца дважды вищарав чи вуго. Дважды нижеца голос кьурав чи вуго. Гьединавго нижеца вищун гьанив глава администраторлъун вукӀарав ГӀабдурашид Яхъяевичила абула, Бутаев ГӀабдурашид. Гьелев досул замлъун гьанже дова ана. Гьелел кӀиял лъабалго чагӀиги рекъон, цо семья кодобеги босун, гьеб цо семьялъул калпакалда гъоркь гьадин букӀине кколила нижер гьаб росуилиган чӀун руго гьел гӀадамал. Ну ладно, хорошо. Гьанже ниж щал кколеха, второй сортный хлеб. Даже гьанже нижее бокьун гьадинаб жо. Ниж руго гьанир границалда ругел гӀадамал. ГьечӀищха? Гьале гьаб граница буго чеченский, гьадарал рохьал руго. Гьанже заман буго квешаб, боевикал рукӀунеб. Додин гьадин, нижер гьаб росулъ гӀадан боевикги гьечӀо. Кириниги, щалниги отлучаться-ги гьаричӀо. Нижер лъималго вообще спорталъе заниматься гьабизе гъираялда ругел. Цинги районалде ун гьагъал-гьагъаб школалъе цӀар босулелги нижер лъималго, кинабго жо. Ну, росу цобго битӀарабго, дуца абулеб жо битӀарабго, хорошо. Нижее бокьун буго гьанже, раз нижер гьаниб школа бугелъулха, нижер гьанир гӀадамалги ругелъул, нижер цӀаларал учительзабиги ругелъул, нижеца цо вас, доб институт цӀаларав вас вуго нижер гӀолохъанчи, гьев вас нижеца, гьесул кӀиго образование буго. Дова Махачкалда хӀалтӀулав вукӀарав вачана гьаниве, щай-щайгурелъул, нижее къваригӀун буго спорталъеги лъимал заниматься гьаризе, лъималазе инсуца гӀадин гӀадлуги гьабизе, лъималада тӀад вне школыги гъосул контроль букӀине. Гьав чи вачӀана специально нижер конфликтни бугиланги абун, хабарги абун, никакой конфликт гьечӀо нижер. Нижее бокьун буго нижер чи, гӀолохъанчи гьаб бакӀалда директорлъун тез. Цо вакӀарана нижер росдал гӀадамаца, 16 сон стаж буго гьечиясул. Физкультурник вуго, университет лъугӀарав чи вуго. Ну ладно, гьев уже хӀалтӀизе гьечӀо. ХӀалтӀизе вуго Муслимила абурав, Батиров Муслим абурав вас вуго. Нижее гьанив къваригӀарав гӀолохъанав вас вуго. Даже институтазде гьадари Махачкалде арал нижер гӀолохъабазе гӀагарал рукӀа-рукӀунги контроль гьабурав вас вуго. Гьезда тӀад цин чӀола гьев вас. Гьев лъикӀав васги вуго. Гьев ниж доверять гьавулев васги вуго. Нижер росдаца гьесде доверие гьабулев васги вуго. Щай нижее къватӀиса чияр чи? Приехал, уехал. Нижее гъов щиб гьабизе? Нижее бокьун буго спорталъеги заниматься гьаризе, цӀалудаги тӀадчӀезе, гьаниб гӀадлуги букӀине, жеги школа расширяться гьабизе, щай-щайгурелъул, нижее къваригӀанщинаб жо гьабизе. Нижер дагӀба букӀинчӀо гъой нижехъа яс йиго гъой ясги, гъой йиго гьитӀина яс, цее йикӀарай яс. Гъой ясалъул эбелалъе гъолъие зарплата букӀин бокьун, ладно, кье гьагъа ясалъе гӀезегӀан зарплата хӀукуматалъ, нижер дагӀба гьечӀо. Те гъой гъоя хӀалтӀула, йиго гъой яс гъой хӀалтӀула. А гьанив руководительлъун те нижее бихьинчи, нижеца гьеле гьеб жо буго. Сверхъестественный щибниги жо гьечӀо нижеца гьарулеб жо. Районный главаясдаги, пачалихъалъулаздаги, Министерство просвещениялдаги нижер кӀудияб гьари буго, те нижер росулъа щибниги гӀайиб гьечӀев, щибниги дагӀба гьечӀев нижер вокьарав чи. Бегьулагури гьеб жо, динаб. Бегьула. Нижер родительзабазул, гьале киналго жеги ращталги гьечӀоха. Нижер родительзабазе бокьун гьечӀо гьагъавас, те нижер васила абулебго, нижеца нижер чи те нижер лъималазе гӀадлу гьабизе. Щай, нижер лъимал бокьани рохьахъе инел лъаларо нижеда жеги, гьанир руго границалда руго ниж. Щиб ккелеб лъаларо дальше. Гьаб хӀукуматги, гьаб заманги гьадинаб нужедаго лъикӀ лъала кин бугеб. Нижер росу гьанже хизан гьадин гӀуцӀун, гьадин берцинго бугелъул, нижее бокьун буго нижер чи гьанивги тезе, нижер чияс нижер лъималазе гӀадлуги гьабизе, ккарабги, камурабги, кватӀарабги, дальше расширение гьабизе ккани школалъеги. Гьанже 11, 10 классалде, девять класс гьаниб бихьун, нижер лъимал ин ккола гъоргъорхъе. Ладно, лакал ругеб мехалъ ниж цадахъ рекъон рукӀана. РачӀине руго гьанже чачанал. Чачанал киназдаго лъала горячий гӀадамал, гьечӀищха, магӀарулалги горячий гӀадамал. Гъол гӀолохъана ясалги, гъол гӀолохъана васалги гъоре армагъ, гъура бокьараб конфликталги, бокьараб ясаде, бокьарщинаб жоги абураб, магӀарулаца уже хӀехьолареб лъалаха, лъаларищха? Гьеле гьединабги, додинабги, квешабщинабги жо букӀинчӀого букӀине. Нижерго росулъ гӀуцӀун, я контора гуро гьаниб, я сельсовет гуро нижер гьаниб, ну буго гъоркьабго. Я цоги бокьараб клуб гӀадинаб гьединаб жо гуро нижер гьаниб. Единственный жо буго нижер школа. Неужели нижее бокьараб, нижеца абураб, бегьулареб жоги абула гьечӀеб мехалъ, гьабгунщин ОМОНал ритӀун, дораса цоял тӀун, гьаниса цоял. Нижеца абулеб квешлъи гьечӀо гьаниб. Щибазе преступникалищ нижер ругел? Нижеца гьарулеб жо, единственный жо буго, те нижер росулъа нижее бокьарав вас директор. Лъугьанай бакӀал, тӀокӀаб жо гьечӀо. Гьев васасул образованиеги буго. Гьев васасул бичун босарал дипломалги гьечӀо, гьев цӀаларав вас вуго, нижеда лъалев, нижехъал. Нижее бокьун буго гьеле гьев вас вукӀине гьаниб. Гьенир хӀалтӀулел щинал учительзабиги рукӀа гьенир, гьенир хӀалтӀулел щинал уборщицабиги рукӀа, гьенир хӀалтӀулел щинал технический хӀалтӀухъанги рукӀа, нижер гьездаги дагӀба гьечӀо. Гьей гьениб директорлъун гьес течӀоголан цо чӀужугӀаданалъ бахаргъулабго гьаб жо, районный главаги гьелъухъа вуго, гьеле замги гьелъухъа вуго, гьеле гьеб сабаблъун буго гьале кинаб жо. Гьев васги ватила лъикӀав вас гьев директор. Ладно, но нижер къваригӀун гьечӀо чияр чи. Гъов вас лъикӀав ватила, те районалда бокьараб бакӀалда, жудерго чуртахъалда те гъов. Нижер дагӀба гьечӀо гьесда. Нижер лъималахъги, нижер росдаги нижер лъималазул гӀадлулъе, нижер чи те. Абиша тавра я компьютерный класс киб бугеб? В начале 1 сентября, 1 сентября нижер абиша табуна матал рачӀинеги компьютерный класс. Нижер гьанже гьагъаба, нижер гьагъаб спортзалалда лъимал заниматься гьарула, Муслим абурав нижеца директорлъун тела абулавги вас, гьес заниматься гьаризе рачуна гъол лъимал, гъол къватӀахъ рукӀана. Дорес свердун, гьанир свердун, бокьараб квешлъан рукӀиналдаса, гъос гъол школы, после школыги собиратьсаги гьарун, гугарулел гугаризе, торохӀалел торохӀазе, цогияб гьабизе цогияб гьабулел тун руго. Но нижер гъора матал гьечӀо. Нижер гъол матал росиги кумек гьабила гьари буго нижер. Мун действительно корреспондент, Махачкаласаги ячӀа. Действительно, чистосердечно, совесталда нижеца бицараб жо доводитьги гьабулел гӀадан мун ятани, дуца нижее гьединаб кумек гьабила. Абе, нижер рахъалъ гьалаб жо интервью гӀаги бихьизе гьабе. Просвещениялъул гӀадамазда бихьизе гӀаги гьабе нижер гьаб. Ниж руго гьадин богом забитый бакӀалда ругел гӀадам. Богом забитый чагӀи руго ниж. ГьабсагӀат лакал нахъе инарго, киназдаго хала почти унго. Чачанал рачӀунго, но нижер дагӀба гьечӀо чачаназеги. Ниж гьелгунги лъикӀ рукӀина. Ниж лъикӀ ругун, гьелги лъикӀ рукӀина. Просто раз школа бан буги, бан буги. Щай нижее бокьарав директор тезе боларе нижер росу? Ни год, ни два, лъеберал. Щай бегьуларе? 35 соналъ ниж руцӀцӀун чӀармал гьанжеги щай нижее бокьарав гьабизе боларе? Единственный школалда жан. ВакӀаб дир абизе жо гьари буго нижеда, гьари. Ва жиндир лъимаде гӀадин воспитание гьабулев чи. ТӀекъа-мекъаб. Дида щиб, гъоцебесеб рас нахъе гъов лъимер, дие касается гьечӀойилан, чи гуреб, ракӀ унтулев чи. Цебе гьадин гьечӀоли, гьанже дунги цӀалана 10 сон школалда. Ункъго ученик йиго дир. Школа лъимер школалде аралса нахъе бухӀулаб унаха. Нижер лъималда заинтересованный директорги къваригӀунго, педагогалги къваригӀунго, гьеле нижер къваригӀунго. Нижер лъималда ракӀ унтараб заинтересованный в том, чтобы наши дети учились. Ну, воспитательный вообще гьечӀо. Кин букӀине гьале цо случай бицина. Кинабго Дагъистаналда лъала. Гьале, последний первый звонок уже букӀана, букӀинчӀищха? ГӀемерисел школаби, гъоб жони дида лъачӀо, дун родительги йикӀун, гъоб жо лъарагӀан дун рукъу чӀеларугӀан. Дагъистан буго трауралда. Щив чи гьаб халкъул гӀалам нахъвилълъунев чи тератавуна Дагъистаналъ? ГӀодилеб буго халкъ. Гьеле гьеб трауралда нахърилълъун, гьеб жо щиб жо бугели лъачӀого, жекъа 1 сентябрь лъагъареги рилълъун гьагъа бакӀала развлекательный программа лъезе ккани. Гьеб жойищ нижер лъималазе кьолеб воспитание? Нилъияб къоги гьечӀоха, нилъеда Дагъистаналда лъала гьаб жо щиб жояли абун. Воспитания нету. Гъоб жо нижеца рукъу лъималазе бицунабго, школала совсем батӀияб буго кьолеб жо. Вагь. О, кир гӀенеккизе кколцинги гъо. Школаги, родительзабиги, лъималги, эбел-эмен кинабго совместно рекъон воспитание кьезе къваран буго нижее. Гьединаб воспитание гьабизе кканани нижее къварана, нижер кӀежанисев чи. Гьединав чи нижер вуго. Нижер гьари буго. Батиров Муслим абурав вас вуго нижер. КӀиго высшее образование буго гьев васасул. Ричун дипломалги росаралги хӀалтӀула учительзаби. Но это практикаялъго бачунаха, ладно. Но нижее къваран буго жиндирго бетӀерги тӀад бугев, нижее къварараб, росулъ къваригӀараб, школалда къварараб, лъималазе къварараб жоги добивать гьабулев, гьеле гьев вас вуго ниж доверять гьавулев вас. Гьев вас вуго щибниги квешлъи гьабичӀеб семьяялдаса, даже эмен гьечӀого гӀурав вас вуго гьев вас, эбелалъ хьихьарал лъимал руго гьел, цояв ОМОНалда вуго вац, цояв дова севералда нефтяниклъун вуго вац, цояв гьев цӀаларав, гьединаб лъикӀаб семьяялъул вас вуго. Гьединал гӀодоре риччарал сабурал лъикӀал гӀадамазул вас вуго, лъикӀав вас. Гьеле гьелъ нижер гьал гӀолохъабаца, гьаб росдаца вищун, гьениса вачинеги вачун, гьарун гьев вас, жиндиего щолеб хӀалтӀудаса нахъеги вачун, гьале гьанив вачана. Гьеле гьев устроить гьавизе рагӀиги кьун букӀана нижее гьев главаяс. Гьеле гьев главаясги, гьев главаясда сверун мундир цӀунун вугещинав цо кӀиго-лъабго нижер чиясги, жидерго мундир цӀунарал, нижер росо гуро гъозие къварагӀун. Мундир, зарплата. Кьеяц абе гьезие, кье абе гьезие зарплата, гӀезегӀан. Но ниж ралъаруге, нижер лъималазул сунда гьабуге гъоз жидерго карьера. Нижер лъимал риччанте цӀализе, риччанте развиваться гьазе, нижее бокьунго, нижер росулъаги. Хотя бы Махачкалалда цо щибниги хӀалтӀуда чи вукӀине, хоть через 10-15 лет. Ниж кӀежендерил росо буго кивниги щивниги гьечӀел гӀадам. Нижее цӀализеги, цӀалара хӀалтӀизеги церехун вообще риччалайчӀо ниж гьаб. Гьабе нижее кӀолеб кумек батани, гьари буго гьаб росдал рахъаласа дуе. Директор нижер течӀого. Обществоялъеги гӀадамазеги польза. Директор нижер течӀого. Гьале гьал абулаго, дун херай чӀужу йиго, дие, дир внукал ругоан. Гьале гьал гӀолохъаби гьадин чӀун руго, жидеца лъимал ретӀиларо. 10 родитель против чӀанани, любой учитель хӀалтӀуса вахъизе ихтияр хӀукуматалъ. Дуца бицараб битӀараб буго, улицабада цинги, ну, охватить гьабулеб бакӀ букӀуна, но городалда чуть ли не на каждом улицеги буго школа. Школалъе помех гьабизе кколеб жо гуро гьеб. Нижеца сверхъестественный щибниги жо я районалса, я хӀукуматалса кисаниги гьарулайчӀо. Гьари буго только единственный гьари буго нижер, нижее вокьарав чи директорлъун нижер гьанив те. Гьев васасеги кье районалда бокьараб кӀал хӀалтӀи. Администратор может же? Может. Мы не в силах. ВачӀун гьанив дуваса жив витӀарав вугила, дуваса глава администрации. Жив жамагӀаталъ вищарав чи вугила, жив нужер росаца вищарав чи вугила. Жив вугила дуваса глава администрации назначить витӀарав чи, жиндиего бокьухъе бачине бугила жинца. Гъосие бокьухъе нижее данде кколаро. Бокьухъе данде кколареб хӀалалъин абун дос бегьуларел жал щиб жо гьабулеб? Бегьуларел жал чанги руго нижее данде. Чанги руго, гьеб бицине ккан гьеб кьунел жал гуро. ЦохӀо нижгун гуро, гъов учительский коллективгунги кӀалъазе кколеб. ГӀемерал руго. Последний звонокалда гьале дун ункъан, последний звонокалда гьала бакӀалъ вукӀана депутат вукӀана, гъоле цо гъоле вас эхетун гъов киден депутатги вукӀана, гъов директор вукӀана. РакӀа девятый классалъул ясалги вацалги икъинал чагӀи гьечӀо, Грозныялда ритӀизе жалго руги. Руководительницалъ данде экскурсия гьанже лъугьа, класс лъугьараб мехалъ экскурсиялъул рачуна. Уй, дун яс регӀизе ячӀана. ГьечӀо, гьала гьав депутат вуго гъо цо гьев, гьелесдеги божо. ТӀубара машиналъухъа ура гӀолохъанал ясалги васалги гӀанчӀалкӀуна гьанжерго дозулги нижер. Дица директорасде анна. Директор анна, те гъовгил анна. Гьанжел анна, руководительница киги гьазул анна. Руководительница инела сах гьечӀогойгила. Гьа, гьелъул бакӀалъ заменалъе гьечӀого щугел гьанир учительзаби. Дунги ина гьеласа дир ясгиго. Гьелгунца дие цо чигӀанги гьаниса, дида цадахъги виччаго, гъосиги диги. Жидалаха руководительница кьез ккола жавабила. Гьал цогидал иназе жиндаги кӀолачӀила, гьеб жо щиб жо? Гьагъаб лъагӀелалъ 10 сон 9 класс щибаза гъози гъура цере цӀалуге мехалъ гӀолаб гъози къваранаго гъолечӀи, ахиралда гъози гъолъуна къваранаре. Дица мехалда гъосдамнах хорошо, мун директор. Рикладун гуцарахъ ваха машиналда. Велъанаго. Дица намушбазе велъун тӀаса рхьизару. Цо чи кьани, кьачӀо. Амма хацинги цо мамаша ячӀара нухаса рекӀине гьавин дица ретӀаги ретӀун. Ячана гъодиана гурани гъозу. Киласулги, лакасулги, чачанасулги. Гьазухъа нижехъ ракӀ бухӀуларо. Нижер ракӀ бухӀула, нижеда гурхӀелги буго, нижеца абураб чи те. Нижер гьелебго мнение. Киласеги жиндего кисина гӀарацуго, лакасеги жиндего кисина гӀарацуго. Нижер лъимал гӀадамасе къваранчӀо нижего гурун. Нижер дозулги гьазулги гӀунгутӀаби цӀехолги. ГӀунгутӀабиги руго. Нижеца гьезулги абилан. Нижер гури. Гьев гьечӀо чи гӀадан кӀунар. Нижер къваранго нижер лъималазе дов щиб гьабула, нижеда гурхӀел буго, нижеда балавлу чи. Гъола-гъола къоялъ. Жаваблъица кьезе ккара. Да, просто экскурсия. Гъодинищ ритӀула школьник? Экскурсия хоть что. Гъокъан девятый классалъул лъимал. Гъодинищ. Не Грозный там, это просто единственное отношение директора к детям. Последний звонокалда щвезегӀан щайха рохьахъе гъой учительницаги арай. Гъо цогидаги жудего гъоба дов щибазе балазе. Щай арал, цо сагӀат 15 минут базеги ана гъол рохьахъеги рачун. Гъо мехалъ щай унел, гъол ахиралда уже последний звонокалда уже гъозе гъол къваранарелъул, гъол уже выпускной гъол инел. Гъол щай